D'accord, ok. Donc, بالنسبة la modulation, la deuxième partie modulation ASK, c'est quoi? Donc, juste une petite remarque, c'est que la partie modulation, donc on va se baser sur les mêmes éléments que la fois passée, c'est-à-dire تاع la modulation en bande de base. Parce qu'en réalité, la modulation, qu'est-ce qu'on a, on va ajouter en fait? On va ajouter donc le canal AWGN, donc on va ajouter un modulateur. Au niveau du récepteur, il y a le démodulateur. C'est pour cela donc au niveau de votre PC, donc pour pouvoir donc se connecter à Internet, on est obligé d'avoir donc un modem modulateur démodulateur. Ça vous permet de moduler le signal et démoduler le signal. كي نقولو, généralement, quand on dit modulateur, on a besoin d'utiliser un modulateur lorsqu'on est contraint, donc on est censé transmettre un signal à des longues distances. Par exemple, vous prenez par exemple je sais pas, votre modem, votre démo téléviseur, votre micro-ordinateur, votre téléphone portable. Quand vous envoyez donc votre signal, votre parole, il doit passer par la modulation. Ça, le signal en bande de base qu'on vient de voir, donc en signal modulé. Donc pour moduler un signal, on a besoin d'une onde porteuse. Comme son nom l'indique, une onde porteuse, معناتها une onde qui va transporter une information. C'est comme c'est-à-dire par exemple, il veut se déplacer par exemple à Alger, il va pas aller à pied, hein. Il doit passer par une voiture. Une voiture فيها trois sièges. On va dire par exemple une voiture فيها trois sièges. Donc là, les sièges هادو par rapport à une porteuse, عندنا l'amplitude, عندنا la phase وعندنا la fréquence. هادو les sièges تاع une onde porteuse donc qui vous permet donc de transmettre un signal en bande de base, un signal numérique. D'accord? Donc, pratiquement la même chose. On a l'émetteur, on a le récepteur, on a le modulateur. On a le modulateur, هذا هو le schéma du modulateur. حنا درك هنا qu'est-ce qu'on va faire? Je vais essayer de vous donner quelques notions, enfin, basiques. Donc, في une chaîne de transmission, généralement, on a toujours besoin d'un codage source. جماعة pardon برك, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ديروا حطوا ال micro اللي قاعد حطوا ال microphone muet, دير ال microphone muet. Il faut donc supprimer le microphone, s'il vous plaît, باش ما نسمعوش les échos. يا جماعه اللي عنده ال microphone تاعو يديروا muet باش ما نسمعوش. Bon, عندنا donc هذا le schéma تاع un canal de transmission. Bon, d'une façon simple, عندنا codage source. Généralement, quand on dit codage source, معناتها c'est la compression, parce que الناس généralement كي يبعثوا image ولا vidéo, donc il passe par la compression. Mais le vidéo هذا اللي que je viens d'enregistrer, il va avoir un format bien déterminé, format compressé. Il y a plusieurs, donc le codage canal وكاين le codage en ligne. Généralement, في le codage en ligne, des fois on parle également ندخلوا فيها la modulation, même des fois on parle de modulation. D'accord? هنا juste برك الشيء اللي كنت نعت لكم فيه اللي كنت نصورت لكم بكري. Donc هاو le signal, notre signal, كي le signal تاعنا هذا, quand on fait la représentation fréquentielle, معناتها la DSP, densité spectrale de puissance, ça va me donner quelque chose comme ça. معناتها راهي مدهولي donc de cette forme là. Donc la fonction sinc, معناتها la densité spectrale de puissance, donc elle est concentrée autour من ال zéro حتى ال F, بحيث هذا FS FC ولا c'est 1 sur le temps du bit. D'accord? Après passage par le canal, donc certainement que le signal va subir une distorsion et plus l'ajout du bruit. Parce qu'au niveau du récepteur, donc, il y a ce qu'on appelle, parce que généralement le signal donc reçu va passer par l'électronique du récepteur qui va ajouter donc du bruit. C'est inévitable. Donc la modulation consiste à modifier un ou plusieurs paramètres d'une onde porteuse. معناتها S de t A cos oméga 0t plus 0 centré sur la bande de fréquence du canal. معناتها c'est ça l'onde porteuse. C'est-à-dire l'onde porteuse. معناتها on veut transmettre le signal avec une onde porteuse. Juste, je vais vous montrer une chose. Je vous donne un exemple simple ici. Donc je vais essayer de vous partager le. Attendez, enfin, new share. نعطيك un exemple juste pour voir un petit peu. شوف. نعطيكم juste un exemple هنا. Bon. Supposons par exemple نهزو ال canal تاعي، un canal كيما هكا، هذا ال canal نقولو canal تاع une ligne téléphonique. La bande passante تاع la ligne téléphonique, elle est de combien? هنا le module وهنا la fréquence. La bande passante تاع la ligne téléphonique, elle est de combien? واحد فيكم يعطينا la réponse. Elle est de combien? Elle est de 300 Hz jusqu'à 3, exactement 3400 Hz. D'accord, ça, très bien. Si vous prenez un signal numérique comme ça, si vous prenez un signal numérique comme ça, enfin, سمحوا لي يا جماعة برك على الخط الرسمة parce que ولا غالب يعني قاعد نرسم فيها ب la souris, c'est pas évident. Normalement je devais avoir donc واحد la كيسميوها donc tablette و stylo spécial كنكتب به تجي c'est plus pratique, mais bon, j'espère que ال message قاعد يوصل. D'accord, donc 1 0 1 1 1, d'accord. هذا ال signal هذا انا si je vous pose la question نقول لكم si je transmets le signal sur un câble كيما هذا يعني la ligne téléphonique, est-ce que ال signal يعدي ولا ما يعديش؟ علاش؟ خلينا bon, même هنا c'est par rapport le temps, il y a le temps هنا en temps. شوفي la réponse tout simplement لازم نشوفوا la représentation fréquentielle تاع هذا. La représentation fréquentielle نعتها لكم في ال schéma اللي قبل، تلقاوها كيما هك هاك ومن بعد هك ومن بعد هك ومن بعد هك، تلقاو بلي une grande partie من parce que واش هذا ال signal c'est comme la représentation تاع في ال temps كيما هك، mais la représent شغل. شوفي معايا، كون نعطيكم signal كيما هكا، signal هذا نقولوا A cos 2 pi 10 t، نفرضوا هذه ال A 5 قيمتها 5. كنقول لك واش هي la représentation fréquentielle، واش تقولي لي؟ هذه x de t، هذه x de t، وهذه عندنا x de f. واش راح تمد لنا هنا؟ هذه واش راح تمد لنا ال représentation fréquentielle تاع ال signal هذا؟ شكون اللي عنده la réponse؟ La représentation fréquentielle, la transformée de Fourier تاع un signal cosinus A cos 2 pi 10 t. واش يمد لنا؟ Tout simplement مدنا impulsion في 10، impulsion في 10 de Dirac، impulsion de Dirac في 10. معناتها لو كان الفلتر تاعي مثلا هذا نسوبوزيو ال filtre، est-ce que درك ال signal هذا يقدر يعدي في الفلتر هذا، يعني ال signal هذا كون نعقبوه في الكابل تاعنا، الكابل تاع ال téléphonique، est-ce que يعدي ال signal هذا ولا ما يعديش؟ نقول لكم ما يعديش parce que la fréquence تاعو 10 والفلتر تاعي soi-disant تاع ال canal من 300 exactement. Donc la modulation, elle sert à quoi? La modulation كي تهزو x de t تضربوها في cos 2 pi، تبعوا مليح، 2 pi f 0 t، بحيث ال f 0 نلقاوه هنا، نفرضوا القيمه تاعها هنا في النص، f 0 هنا. كون ديروا transformée de Fourier تاع هادي واش يدير لك؟ واش يدير ال cos هذا؟ La fréquence تاع هذا يطلعها ال f 0، معناتها يسونطريها في ال f 0 هادي. La représentation fréquentielle تديكالا تولي هنا في البلاصه هذه، معناتها ال signal كامل ننقلوه هنا la bande de fréquence هذه، d'accord? معناتها حنا la modulation, en réalité, elle sert à pouvoir transmettre le signal تاعنا parce que هنا ما يعديش signal, impossible. Donc كي نهزوه نديرو la modulation, ça me permet de transmettre le signal تاعي parce que la bande de fréquence, la représentation fréquentielle تجي هنا تولي في الجهه هذه، d'accord? Même كون تضرب هذا signal X تضربه في هذا، واش راح يمد لنا؟ راح يمد لنا deux fréquences، راح يمد لنا F 0 زايد 10 و F 0 ناقص 10. Bon, حنا تهمنا ال côté positif، نلقاو باللي راح يديهولي في الجهه هذه، راح يرجعوا لي هنايا وهنا يولي يعدي، d'accord? Donc كي نرجعوا le schéma تاعنا اللي قبل هذا، واش نلقاو؟ انه هذه la porteuse, elle me permet donc de transmettre le signal, que ce soit في l'amplitude، حنا المفروض نديرو A de T، والا في la fréquence والا في la phase. S'il s'agit de l'amplitude, on va parler de la modulation ASK. S'il s'agit de la fréquence, on parle de FSK. Il s'agit de la phase, on parle de PSK. Alors qu'il y a aussi le QAM, l'OFDM, donc il y a d'autres modes. Juste هنا juste quelques rappels. Bon, je pense que c'est pas important. كي عندنا donc un message transmis, donc c'est une suite de symboles pris dans un alphabet de taille m. معناتها كان عندنا n égale à 2, si je prends les données 2 à 2, معناتها l'alphabet يكون فيها 4 parce que 2 à la puissance 2, ça va me donner 4. Si je regroupe les bits en 3, معناتها يولي 2 à la puissance 3, معناتها 8, et ainsi de suite. عندنا la rapidité de modulation R sur 1 sur T. T هذه, c'est le temps du symbole. Faites attention. Il y a une différence entre le temps du bit et le temps du symbole. Le temps du symbole, معناتها la modulation. Le temps que prendre donc la modulation pour transmettre donc un signal. Enfin bon, c'est pas. عندنا d'autres كاين واحد الحكايه نسموها l'efficacité spectrale اللي هي le ratio, donc le rapport dB sur donc la bande passante. معناتها قداش نقدر نبعث من bit في unité تاع 1 هرتز. معناتها c'est comme واحد par exemple في l'autoroute فيها العرض تاعها 100 متر وفي كل دقيقه تعدي طوموبيل، نقولوا c'est pas une efficacité. مادام العرض تاعها 100 متر، من المفروض على الاقل au moins تعدي 50 طوموبيل en même temps في بلاصه في الدقيقه مثلا في un espace donné، معناتها نيكسبلواتيه efficacement. هذه يسموها donc ce qu'on appelle l'efficacité spectrale. Généralement نقولوا une bonne efficacité spectrale entre 2 و 8. معناتها كي نقولوا تطلع ل 8 معناتها تولي مليحه, une bonne exploitation. Mais كاين un problème, c'est que على قد ما تكون une grande concentration تاع les bits في une bande passante donnée، يولي ce qu'on appelle les erreurs، يخلقوا ce qu'on appelle les erreurs parce que les bits يوليو قراب لبعضهم بزاف. À ce moment-là, donc, il va y avoir beaucoup d'erreurs. Donc هذه c'est la formule mathématique. Donc هذا c'est le signal numérique, c'est l'écriture mathématique, juste l'écriture mathématique du signal. كي نضربوه في l'exponentielle i W0 t plus V0، معناتها c'est quoi هذه exponentielle e? نقولوا la partie réelle, c'est comme نضربوها في cosinus. Faut pas trop se يعني ما نقلقوش بزاف من الحكايات هادو ال mathématiques. Donc هنا ce qui m'intéresse le plus, c'est la partie هذه. شوفوا مليح la partie هذه. Tout simplement, عندنا le signal numérique تاعنا، راك معايا؟ هذا le signal numérique, est-ce qu'on est d'accord? 0 0 1 1 1. هنا من المفروض واش كاين؟ Pardon? Attendez, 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 attendez. Donc راح le chat. Ah, donc اسم دقيقة، attendez. فهمت. كي ندير ال whiteboard يبقى يبارطاجي غير ال whiteboard، كي يروح الحاجة خلاف ما تبانش. OK. يا جماعة هضروا لي، يا جماعة كي تلقاو مشكل هضروا لي، ما تبقاوش ساكتين. دركا تبان يا جماعة، c'est bon. Bon, هنا c'est la modulation ASK. هاي la modulation ASK, on off keying, c'est la modulation ASK. واش معناتها؟ C'est le signal numérique, c'est le signal numérique, le message, le signal numérique تضربوه في ال cos. هنا من المفروض هنا كاينه وحده، كاينه المفروض هنا عندنا وحده، المفروض عندي porteuse signal. لو كان اعتبروا بك, vous imaginez ici بلي كاين هنا porteuse الفوق هنا هكا في البلاصه هذه. لو كان تضرب signal zéro في porteur zéro, signal في zéro في porteur zéro, un راه تخرج لنا la porteuse. زيد تضرب في ال un تخرج لنا la porteuse, ومن بعد zéro, ومن بعد تخرج لنا la porteuse. معناتها au lieu de transmettre un signal numérique, واش قاعدين نبعثو؟ قاعدين في الوقت اللي يكون zéro ما نبعثش la porteuse, وكي يكون كاين un نبعث la porteuse. وهذه يسميوها c'est une modulation ASK, معناتها une modulation d'amplitude, mais عندها la particularité تاعها نخد tout ou rien, exactement, tout ou rien, c'est tout ou rien. وحنا جينا نمدو l'exemple هذا parce que il est simple, parce que لو كان par exemple خدمنا modulation 4 مثلا, نحتاجو 4 niveaux, معناتها تلقى niveau زوج ثلاثة أربعة, ومعناتها نكوديو chaque symbole ب 2 bits. هنا c'est pour ça نهضروا على le temps du symbole. Le temps du symbole تولي هذا هنا, le temps du symbole هو نفسه le temps du bit, parce que كودينا ال bit ب symbole. C'est pour ça la rapidité de modulation هي نفسها le débit binaire, enfin نفسها بعد le débit binaire, parce que le temps du symbole égale le temps du bit. بصح لو كان جينا نكوديو ب 2 bits, معناتها نهزو les 2 bits هادو باش نقدر نخرج modulation كيما هادي. معناتها يولي le temps du symbole égal à 2 fois le temps du bit, معناتها le débit binaire يولي يساوي 2 fois la rapidité du modulation, d'accord? هنا كون نحبوا نشوفوا la constellation. واش معناتها la constellation؟ Tout simplement باينه, عندنا zéro, عندنا une valeur. هاي كيما تشوف هنا كاينه zéro وكاينه une valeur كبيره في un moment donné, d'accord? صح. Donc si je prends, enfin هنا نزيد نصور لكم حاجه تشوفوها هنا, la modulation كيفاش تخدم la modulation. Tout simplement عندنا le signal numérique هنا, j de t, c'est la forme d'onde. هنا نساوها الحكايه هذه parce que bon, c'est juste la forme d'onde, هذه نساها. Donc c'est le signal numérique تضربوا في la porteuse, كي تضربوا في la porteuse يخرج لك signal modulé, tout simplement, tout court. La démodulation معناتها عمليه نعاود récupérer signal. C'est quoi? Au niveau du récepteur يجينا ال signal, واش نديرو؟ نجبدو ال cos. هنا récupération du porteuse, récupération du porteuse, on peut récupérer la porteuse من ال signal نفسه بعد, mais حنا في ال TP pour simplifier, comme حنا نعرفوا la porteuse هذه, نزيدو نعاودو نانجيكتيو هنايا شغل ال signal كي يزيد يلحقنا نضربوه في la porteuse ونديرو un filtre passe-bas باش نقدروا ريكوبيرو l'information. Je vais vous montrer علاش. هذا m de t, supposez هذا le signal numérique, d'accord? هذا c'est le signal numérique مضروب في ال cos, parce que signal كي مودوليناه, كي درنا la modulation, هاو le signal numérique اللي هو هذا la somme تاع a k j t. هذا سخايلوه signal numérique, اعتبروه signal numérique pour ne pas trop se casser la tête, اعتبروه signal numérique. واش درنا له كي مودوليناه؟ ضربناه في porteuse. Est-ce qu'on est d'accord? صح. درك au niveau du récepteur كيفاش نقدروا نجبدوا l'information تاعنا؟ باش نزيد نعطيكم aussi فكره, الشيء اللي درناه في la transmission du signal en bande de base, معناتها الشيء اللي درناه من قبل او نفسه هذا بعد, ما راح تبدل حتى حاجه, rien ne va changer, rien ne va changer. معناتها الشيء اللي خدمناه في la chaîne de transmission الاولى, on va le répéter ici, تتبدل لنا غير هذه برك, modulateur démodulateur. معناتها نضربو هنا في cos, هنا نضربو في cos, وشنو نزيدو؟ Un filtre passe-bas. Le filtre passe-bas déjà حكينا هنا في الاول, c'est le même principe, نفس الحكايه. هذه هي ال modulation ASK tout court. Bon, باش نفهموها مليح نضربو في ال cos. هذا signal تاعي يعني les modulé, signal modulé ضربناه في ال cos باش نقدروا pour pouvoir ramener la bande de fréquence du signal تاعي numérique من les basses fréquences vers la fréquence pour laquelle on veut transmettre le signal. راح ندخلوها في la bande de fréquence تاع ال canal de transmission. Est-ce qu'on est d'accord? معناتها W0 تاعي هذه je dois m'assurer que quoi? Que elle est comprise dans la bande de fréquence du canal. واش ندير ال signal هذا m de t؟ نضربو في cos. يا اخي قلنا هنا هذا ضربناه في ال cos ولا m de t, من بعد ال m de t نضربو في ال cos. هاو m de t في ال cos. ال m de t في ال cos واش راح يدير؟ يولي هادي في ال cos في ال cos راح تجينا cos au carré. متفقين؟ Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? D'accord. Le cos au carré, كما تعرفوا في les fonctions trigonométriques, cos alpha au carré, c'est quoi? Cos alpha au carré هي واحد زايد 2 cos 2 alpha sur 2. C'est des fonctions trigonométriques. هذه هي واحد زايد 2 cos 2 اوميغا 0 t زايد sur 2. Donc واش راح نلقاو كي هذه نضربوها في هذه؟ واش راح نلقاو؟ هذا سميوه par exemple، نتوما سميوه le message تاعكم، سميوه par exemple، سميوه message، اعتبروه message. Donc ال message راح يولي في 1 divisé sur 2 plus هذا ال message divisé sur 2 مضروب في cos. معناتها واش تخرج لنا هنايا en réalité كي نضربوا في القيمه هذه؟ واش راح تخرج لنا؟ راح يخرج لنا deux termes. راح يخرج لنا le message تاعنا divisé sur 2 plus le message تاعنا divisé sur 2 مضروب في cos. واش راح نديرو؟ نديرو tout simplement un filtre passe-bas. كي نديرو un filtre passe-bas بحيث واش يدير؟ بحيث la fréquence هذه 2 اوميغا 0 ما تعديش، بحيث la fréquence 2 اوميغا 0 هذه ما تفوتش. واش معناتها؟ دوك نصور نعتها لكم تشوفوها في attendez، نعاود نبارطاجي parce que apparemment on peut pas partager. نستنى نمشيو نجيب لكم. لا، شوفوا معايا. شوفوا معايا، حنا وش عندنا؟ عندنا ال signal تاعي، هاو ال signal تاعي، هذا ال signal تاعي، هذه la bon هذه c'est le هذا c'est le signal. واش راح تمد لنا؟ Pardon، نعتبروا ال signal تاعي m de t، m de t divisé sur 2 plus m de t. هذا signal après، هذا signal في ال démodulateur كي زدنا ضربنا في ال cos divisé sur 2 مضروب في cos 2 اوميغا 0 t. متفقين؟ حنا واش رايحين نديرو؟ ال signal هذا الشيء اللي خرج لنا هذا après démodulateur، واش نديرو له؟ نديرو un filtre passe-bas، نديروه له كيما هكا. ها هو ال filtre passe-bas تاعنا شنو؟ هاك يجي هاك، يجي هكا، وهذه مثلا 2 W 0. متفقين؟ صح. Signal هذا c'est quoi؟ هادي وين هادو اللي كانت قبل ال cos؟ هاي كيفاش كانت؟ كانت هكا، كان signal m de t. كي نقول signal m de t، هذيك اللي la somme هكا، je sais pas quoi، parce que هكا juste باش نسامبليفو. هاي كيفاش كانت؟ كانت واحد زايد اثنين cos deux oméga zéro t. بالك عندك الحق، oui c'est vrai، وقيلا عندك الحق، وقيلا je pense عندك الحق، divisé sur deux. Oui، صح، عندك الحق، c'est vrai، صح. ال deux تروح مع ال deux، donc هذه ما كانش تولي، عندك الحق، très bien، تولي m de t cos deux oméga zéro t، صح، très bien. انا واش يهمني انا au niveau du récepteur؟ Qu'est-ce qui m'intéresse؟ واش على واش نحوس au niveau du récepteur en fin de compte؟ واش حاب récupérer؟ اللي هو m de t. لو كان نقدر نيليميني هذا، نقدر نيليمينيه، نرجعو zéro، خلاص، donc le problème est résolu. واش ندير انا؟ ندير un filtre، tout simplement un filtre. ها هو الفلتر تاعي، تبعوا مليح. هذا cos deux oméga zéro c'est quoi؟ او هكا impulsion، هيك تلقى هكا impulsion، هيك تلقى impulsion deux oméga zéro. صحيتي. Deux oméga مع ال m de t تلقاها كيما هكا، ما تلقاوش بالشكل هذاك، تلقاوها هكا حاجه comme ça. تبعوني مليح يا جماعه، راك تلقاوها هكا. علاه تلقاوها كيما هكا؟ اي مش cos برك، اي cos fois m de t. روحوا كنت تروحوا تقراو transformée de Fourier، m de t في cos deux، تلقاو بلي يمد لكم هكا m. لكان هذا transformée de Fourier تاعو M de f، وهذا transformée تاعو delta f ناقص ما بيش ناقص f، ناقص f zéro، deux f zéro، pardon. واش في الاخر تمد لكم؟ تمد لكم حاجه هكا M de f ناقص deux f zéro، حاجه comme ça هكا، d'accord؟ معناتها تلقاو partie هنايا. انتم واش ديروا؟ خيروا الفلتر بحيث هذا la fréquence de coupure مش تكون قل من deux oméga zéro. مثلا كان بعدوها، حاولوا تبعدوها ال maximum. معناتها لكان هذه نفرضوا مثلا 200، ما تروحش تهز انت مثلا 199 par exemple. علاش؟ Parce que تهز 199. راك تهز طرف من ال signal هذا، راك تهز طرف من هذا. مثلا نهرب مثلا ب 10، ب 20، دير مثلا هزها 100 احسن، 100، parce que ما تنساش ال signal تاعك numérique تاعك او يجي هكا، ما يلزمش تصغرها aussi خلاص باش تولي تفسد ال signal تاعك، non، parce que ال signal تاعنا aussi او عنده une partie DSP تاعو ماشي c'est pas une impulsion. متفقين؟ معناتها نقص، اهرب من هذه au maximum. C'est pour cela كي نديرو un filtre، واش راح يصرى لل partie هذه؟ تروح لل zéro، يبقى لنا غير m de t sur 2. كي يجي عندك m de t sur 2، خلاص، c'est bon، سما le problème est résolu. معناتها رجعنا للحكايه الاولى، خلاص رجعنا l'histoire الاولى خلاص. لانه en réalité واش راح نلقاو؟ نلقاو m de t plus واش هي b de t، ال bruit. و m de t واش قلنا عليه؟ زوج حوايج. لا كان c'était 1 1 راح نلقاو 5، معناتها 5 sur 2 plus b de t. ولا كان c'est un 0 نلقاو 0 فولت. معناتها راح تولي لنا تفاري entre 2.5 plus ال bruit plus b de t et 0 plus b de t، d'accord، plus b de t. معناتها ال signal راح يخرج لنا بالشكل هذا. لو كان نصوروه مثلا يجينا كيما هكا، quelque chose comme ça. راح تمد لنا حاجه هكا bruitée هك، ومن بعد ترجع لل zéro. مثلا نفرضوا un، من بعد هك، من بعد زيد تجينا هك signal هك هك هك، بحيث هذه ال maximum 2.5 مثلا par exemple. هي en réalité ما تلقاوش ب les valeurs هادو، mais هنا واش راح نديرو؟ نديرو un seuil في النص. Tout ce qui est supérieur, ça va être à 1 et tout ce qui est inférieur égal à 0 pour avoir la technologie TTL de départ. D'accord. Bon. هنا دوك نعاود نرجع لل MATLAB، نعاود نبارطاجي l'écran هذا تاعي normal. كنروح لل MATLAB، كي تروح لل MATLAB تلقاو بلي الحكايه يا جماعه ساهله، c'est pas compliqué خلاص، c'est aussi c'est très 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 simple. J'espère برك la vidéo ما تكونش كبيره بزاف qui va me gêner، parce que على بالكم c'est compliqué. Bon، واش راح نروح ندير يا جماعه انايا؟ ها باش juste pour vous montrer، انا مانيش راح نزيد نعت لكم ال schéma تاع l'émetteur، parce que الشيء اللي خدمناه بكري او كان يبقى نفسه. واش يتبدل؟ يتبدل l'émetteur وال récepteur برك فقط. Donc واش راح ندير؟ نحي هذه، نحي la partie هذه، شوفوا مليح معايا. Bon، نحي la partie هذه. واش راح نزيد هنا يا جماعه؟ نزيد tout simplement le modulateur. C'est quoi le modulateur؟ نزيد هذه، même هذه نحب نحيها، ça me gêne pas، ما تقلقنيش الحكايه هذه. واش راح ندير؟ نروح هنايا نجبد fonction sinus. وين راح نروح؟ لل source، fonction sinusoïdale، sine wave، نجيب sinus ونحطها هنا، d'accord. ومن بعد ناجوتي ال bruit. معناتها قبل ال récepteur، قبل ما نحط في ال canal، ضربت في هذه دقيقه هنا. Bon، donc في le signal تاعي هذا signal sinusoïdal، نعتبر l'amplitude نرجعها par exemple 5. Je prends à titre d'exemple تكون سهله، نهز la fréquence 10 مثلا. J'espère برك que ça va pas me créer un problème، parce que des fois كيعود signal، parce que des fois مجموعة يكونوا des problèmes d'ordre technique كي démarrer في la simulation، des fois il se peut que يصراو des fois des difficultés. باش تكون الامور واضحه. Attendez، هنا واش ندير؟ نزيد في le nombre d'entrées، نزيد les axes، ندير par exemple 4 4 هنا، نجي هنا هاك sélection هاد اللي عندي يا جماعه انا اللي عندي انا و c'est MATLAB 2017، يعني c'est pas يقدر واحد يخدم ب MATLAB الاخر عادي، ما كاينش مشكل. Donc هنا نزيد نهز ال bruit هذا، نزيد. Donc je vais essayer de vous montrer uniquement le modulateur et prochainement je vais faire une autre séance معكم نزيد نكمل لكم l'explication باش pour ne pas donc باش ما نكثرش عليكم بزاف. Et on va essayer de faire le travail étape par étape. Bon. هنا c'est je lance la simulation. Attendez. هنا le signal تاعنا. Très bien. شوفوا. شوفوا يا جماعه معايا هنا نروح ال bruit نحطو zéro باش ما يصرالناش مشكل. ها نحط ال bruit égal zéro. قاعد تشوفوا جماعه في شوفي. الو الو قاعدين تشوفوا هاو signal A 1 0 0 هاو la porteuse هاي la porteuse هاي la porteuse وهاو signal après modulation. معناتها انا كون نهز ال signal هذا ونعقبو في un canal, la fréquence تاعو نفرضو 10 par exemple, يقدر ال signal ما يعديش. Donc واش ندير انا la fréquence هذه نهزها مثلا نعطيك exemple 100, je prends l'exemple تاع 100. واش ندير? Tout simplement نروح la fréquence هذه مثلا نرجعها 100 par exemple. هنا نهز 100 نكبر نشوف la fréquence هذه de telle sorte تعدي في ال canal تاعي. هذا هو le plus important تعدي في ال canal تاعي. C'est plus d'accord. هاني استنى دقيقة, je change un petit peu نديرها باش تجي تبان خير نرجعها 20 خير, c'est plus pratique تجي باش ال signal يجي صغير يبان احسن. نرجعها 20 احسن. ها قاعد تشوف signal ها هكذا c'est plus هاو ال signal تاعنا وهاي la fréquence. معناتها الا كان ال canal تاعي مثلا يعقب 20 هرتز 20 radians par seconde, donc نحط ال porteuse في la fréquence هذه. Est-ce que تلاحظوا ها هو ال un تاعي هذا 1 0 0 1 0 1 0 0, d'accord. هذه l'opération du modulateur. هنا خدمت le modulateur, bien sûr. في un canal au niveau du récepteur, c'est tout à fait normal, il y a ce qu'on appelle l'effet du bruit. حاجه طبيعيه ال bruit هنا راح يكون عنده un effet. Si je prends un bruit égal à 0 هكا par exemple, il va avoir un effet sur le truc, certainement. هاو راح يكون عنده un effet. هذا c'est le bruit. ها هاو signal avec le bruit. Bon, j'aurais pu vous montrer le signal. هنا باش attendez pour donc هنا donc au niveau du récepteur signal. معناتها حنا donc ce qu'il faut mettre dans la tête, normalement انا كنت قادر هنا ندير codage NRZ يجي هنا codage NRZ, codage ligne, codage NRZ يجي هنا ومن بعد تجي la modulation, parce que la partie bruit, en réalité او بعد ما عدينا على ال canal لقينا زدنا اجوتينا le bruit, parce que même هنا في le cas هذا انا j'ai pas introduit l'effet du canal. Faites attention. متفقين انا هنا ال canal واش comment on a supposé ال canal ici? في ال cas هذا on a supposé le canal idéal خيط وين la bande passante, elle est infinie. متفقين? Ce qui n'est pas le cas. معناتها انا هنا j'ai tout simplifié. هنا كنت قادر ندير codage NRZ المفروض ندير codage NRZ ومن بعد ندير la modulation. En principe, bien sûr, في les TP اللي راح يزيدوا الاخرين خلاص نزيدو نشوفوا كيفاش نزيدو correction d'erreur, mais هنا le cas simple, donc هنا درنا la modulation زدنا ال bruit. من بعد la prochaine fois ان شاء الله نشوفوا le récepteur, comment on va construire le récepteur. متفقين يا جماعه? Oui. شوفي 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 يا بنيتي, c'est voulu ما حبيتش نعطيكم le cas هذوك. علاش? Parce que ما نقدرش نكسبليكي le cas compliqué قبل ما تفهمي le cas le plus simple. Je peux vous donner un exemple تحبوا la prochaine fois نقدر نعطيكم un exemple juste هنا باش نكونوا بركا. Est-ce que ça vous arrange لو كان نفيكسيو نهار نعودو نديرو فيه le TP ب la façon هادي نفيكسيوها نقولوا par exemple ça sera toujours jour. Allô, allô. واش من نهار نديروها؟ دركا تحبوا la séance تاع ال TP نديروها في نهار في la semaine على الساعتين واش من نهار تحبوا نغارديو le jour هذا تعود même la semaine prochaine بعد في النهار هذا بعد في نفس الوقت. En tout cas, انا على بالي لو كان نقول لكم روحوا تفهموا بين بعضاكم, j'en suis sûr et certain مش راح توصلوا للنتيجه, parce que كل واحد يقول لك نهار. Donc مالا نخليوه النهار هذا pour la prochaine fois. Donc رايحين متفقين. نتوما, qu'est-ce que vous allez faire? Vous essayez donc de refaire ce que je vous ai montré. واني نسي بربي ان شاء الله نحطها في اليوتيوب, parce que c'est pas facile يا جماعه, surtout que هاد le temps. استناو دقيقه, سمحوا لي نحبس هذه, parce que صدقوني باللي ça.